Fel fi wedi sôn, mae'r arian mae'r teulu frenhinol yn dod mewn i'r wlad yn llawer mwy na beth ni'n gwario ar cadw nhw. Ond dan o sôn amdano elusennau, pam eisiau nhw i fod yn ambassadors i'r elusennau hyn, oherwydd fi'n credu mae'r profil sydd gyda nhw yn un byd eang, a sy'n gallu denu bobl arian ar draws y byd i gyd i mewn, a mae'n codi sylw. Wrth gwrs, pryd nath Tywysog William i Lesotho i weithio, nath camerâu dilyn yno, a dden adeiladu ysgol i'r bobl yna. Mae canodd y bobl normal yn mynd tu allan yna, bob blwyddyn i helpu, ond... So ti'n dweud canoedd o bobl normal, so beth sa'ch ti'n alw'r teulu brenhinol? Abnormal? Wel, byddwn i'n dweud abnormal. Fel i ti wedi sôn dinan, maen nhw'n wahanol. Sut maen nhw'n wahanol? Sut maen nhw'n wahanol? Yn gig a gwaed fel chdi a fi, sut maen nhw'n wahanol? Na ddweud chi beth y brenhinas yn neud mis yn ôl, oedd i efo teulu brenhinol Bahrain yn cryfhau arms trade, ynddo? Pythefnos wedyn, oedd teulu brenhinol Bahrain yn saethu bobl eu hunan yn y sgwar am bod nhw'n protestio yn erbyn y teulu brenhinol. Wel, mae pethau yn poethi ma, mae rai fi ddeud. Ti'n dweud bod gen nhw ddim pŵar ddim mwy, oedden ni'n trafod ond mae gen y brenhines hawl i dewis adethol prif weinidog pwy bynnag gyda ni wedi pleidleisio dros oes. Os fysa na argyfwng, y brenhines fysa'n cael dweud, dwi isio fo. Yeah? Mae'r llywodraeth sy'n cael dewis. Braint yw e, does ddim un tywysog neu frenhines neu frenin yn mynd i newid ni. Os maen nhw ddim yn mynd i newid ni, Thomas, os pwynt cael nhw? Wrth gwrs, fel fi wedi sôn, yr arian maen nhw'n dod mewn, y symbol... Efo dyna'r unig pwynt, yr arian a'r symbol. Y symbol, maen nhw yn hybu undeb y Deyrnas Unedig. Wyt ti'n meddwl bod hwnna'n ddigon o reswm i'w gadw nhw yma? Wel, dwi'n meddwl bod nhw'n hybu nhw dda iawn fel ni sôn amdan cynt am nhw'n rhoi gwerthiarfa i Bahrain, a felly dwi'n meddwl bod nhw'n hybiad da iawn o gwbl. So, eich gyda fi gael Wayne Rooney yn hybu'n gwlad ni.